Slam Rebbi d nnbi fell-awen, bonjour, azul, aql-aɣ i Criɛa, atan, aql-aɣ i Lɛinṣer Ɛisa, yak? Lɛinṣer Ɛisa, d aman ffɣen-d pratiquement deg uẓru. Akka tettwalim, d aẓru d izedganen. Wallah. Semmeḍ-it mliḥ, ha? Semmeḍ-it mliḥ. Lḥaǧ Lmaǧid, tḥemmleḍ kečč ad d-truḥeḍ ar dakini? Wallah. Sɛan ddwa neɣ ur sɛan ara ddwa neɣ? Mačči kan d ddwa wagi, quelque chose de naturel. Naturel. Ah, naturel, donc on n'a pas besoin de commentaires. Wallah. Ah, d lɛali. Criɛa. Paysage. Zik. Mkwan akkin, yekkat-iten cwiya ssiɣ. Chaque fois xeddmen-t. Mais c'est toujours, yettuɣal-d. Ur iṣeḥḥa ara umkan. Abrid-agi yettawi ar Ifri Uzellagen. Neɣ di Buzgan ar Ifri Uzellagen. Wihin yettawi ar Buzgan. Ar Buzgan, lɛerc At Yeǧǧer. D amkan n tyessawt, d amkan meɛruf gar At Ziki, Ifri Uzellagen akked d Buzgan, voilà, lɛerc At Yeǧǧer. Ubrid yiwet teqsiṭ dakini, ɣef yizem neɣ d acu yeḍra, teḍra daki i Criɛa? Non, ɣef yizem dakini, yiwen yenɣa izem neɣ yeṭṭef-d izem neɣ. Ha? Tecfam ara fell-as? Tecfam ara fell-as? Ur tessinem ara kunwi taqsiṭ n yizem akini? Wala, ɛla slama. Cfiɣ kan akka yiwen yeḥka-yi-d taqsiṭ n yizem dakini, ha? Tasuya. Yiwen, amek akken yeṭṭes yufa-d izem, neɣ amek akken. Voilà. Zik qwan, mačči akka i llan waman-agi, zik qwan kter. Wallah. Amek? Ah oui, ttilin akkagi, ha? Tafeḍ la chaîne dakini akka kra n wussan. Sya ar tameddit.